Tesa, tesa kuchuk thangkha bai na cha. Na, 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 na. Manai na, yar majabai. Ha? Okay, okay. Tabukla. Tabukde, phaikha deng khortam khorokbrwi se. Sabo phaikha, sabo sabo phaikha, hi rwbaidi. MK Revolution, good morning. Hwnkhe Riskal, good morning. Joseph, nono salbrum brum nugo. Nono belai khe hambai tei phung kaham. Hwnkhe Koklam, phung kaham. Ronel, phung kaham. Torun, hi. Rubangshu, hi. Sunil, hi. MK Revolution kaham no tongo ang. Hwnkhe Sagor phung kaham. Acha, hwnkhe tini weather bo aswk hamthaiya. Phung achiri chiri nobar sip sip wngwi nai chini nok gana rogo buphang rok kuak baikha. Current kwrwi tabuk. Hai phano sal kwchang dodo. Hwnkhe chwng kun mote inverter bai battery bai choli man drop khlainai chwng tini recording suru khailainai. Tini chini studio o guest wngwi sokpaikha eba artist, bo hwnkhe chini takhuk Subroto. Norok thumbnail o nukkhwna, bini nok kami hwnkhe Hejamara o. Bobo watwi sek sek ni bisingo no phai sokpaikha. Hwnkhe bo agi bo rwchapmung tangthang tangbrwi rok recording khaikha. Haiphano aborok tabuk phano soi khe promote eba release khaijakya khwna hinwi ang kha khaio, wngya khe norok khwna khamu. Sunil, okay, dara, ang, okay, dara. Hwnkhe Sadhan Jamatia, acha. Hwnkhe chwng tinini recording suru khailainai. Battery bai choli tongma ba aswk backup bo man glak haini bagwi direct thanglaino. Bo wngkha chini takhuk Subroto. Hwnkhe bo bai kisa kok sawo norokno. Hwnkhe tini nini rwchapmung hwnkhe bahai sagadi tamo no, tamo rokno twi? Tini rwchapmung belai no kaham wngnai, tei belai super hit no wngnai kha khlaio. Acha. Oro o tochuk saliya, video naikha hwnkhe saimanai. Acha, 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 okay. Hwnkhe norok naitong darani o YouTube channel no. Tei tabuk swk jora subscribe khai hwnkhe subscribe khlai jadi, tei side ni bell icon no press khai. Ang emne bono dagi ya do hain sari nwi. Norok wansuk mano. Norok wansuk mano, o, bono gusri khata hinwi wansuk mano. Emne. Hwnkhe ani bo tongo YouTube channel Subroto Debbarma hinwi. Aw. Hwnkhe bini rwchapmung rok tei agini rwchapmung rok norok khwnai manai Subroto Debbarma hinwi bini kaisa YouTube channel tongo, aro norok nugwi manano. Hwnkhe lockdown ni pore ba lockdown ni bisingo o norok nwng tini no onek sal kwdwkma yagulo sobai khna he da? Tini sobai o aswk sal kwdwkma pore. Hwnkhe bo chop chagwi tongwi manliya. Ma sopai kha. Hwnkhe phaidi khwnai nailaigana bini tinini rwchapmung. Bahai khe rwchap tei tamo aswk bisoi. Bini rwchapmungni kokthai hwnkhe Naithokti, o Naithokti. Nai nailaigana. Todo, khorang phai no ba. Kok sala, kok sala. O, todo, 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 ang ni line rwjak kho. Kok sala tabuk. Hello. Phai tong, phai tong. Bini line phailiya thaisingno ang pogwi thangkha. Kok sala tabuk? Hello. Hello. Bhai, scale mo, scale thik da tongo na tam bhai? Scale belai chugui da thangkha. Thik tongo. O khorang kisa tam soyeng thang kha ba. Khorang soyeng. Na, na, sim do tab do. Andhra simi, ready. Bini rwchapmung paikha. Emne tini to final ya, tini no bo final recording ya. Bo just music swnam drop, track swnam drop, o bai khlai no music swnam drop ni bagwi no. Hinkhe jara studio ni experience kwrwi kho, studio phainai bahai khe tam khlai, khlaiya saimya kho, norokno sai khna rwna muchungo. Bahai khe recording ba bahai khe rwchapmung rok swnamjak. Number one o hwnkhe khoroksa singer eba artist bo studio phaigrao, bo rwchapmung rok ready khe phainai, bini lyrics, bini sur rok ready khe phainai. Phainai, chwng bai malainai, hwnkhe chwng decide khailainai, omo hai gano bo hai beat rwlainai, babo nwng bo hai beat muchung, abo hai rok khlailainai, setting khlailainai, scale rok setting khlainai, rwchabwi rwo. Hwnkhe bo rwchabwi kwlangkha hwnkhe abono ang music swnamo. Hwnkhe music swnamwi a kuinai bo ready wng phika. Hwnkhe ang bo yang ready hwnkhe bo teisa phaio. Hwnkhe final recording. Aphuru khe final recording wngo. Bo final recording kwlangmani yagulo se music bai mix khlainai a kuinai final karijago. Hwnkhe tini nomo hwnkhe demo sikho, final yakho, bo tei salsa phaiphinai music track ready wngmani yagulo. Hwnkhe norok bini rwchapmungno bahai wngjakbaikha norok comment section o norokni comment rok rwdi. Norokni comment rok kisa naigra nang tabuk. Pa nayok se ble hinwi sao Prashanto. Hwnkhe JT Production Dipor kaham. Hwnkhe eko Bibek Debbarma, dara nini ro song record khainani bwswk nang. Amo hwnkhe nwng ang bai phone o kok sainai kwrwng sidi. Amo onek kok kolokma tongo. Abo haino mairum kg 28 taka hinwi samai khe sathok. Rishkal khnathok and song dara, acha, nwng khnathokjak khe belai khe hambai. Debua belai khnathok kha hinwi sao Bibek. O dara, okay. Kaham no lyrics, acha, bini lyrics hwnkhe bini video concept tongo o jaga o actually. Abo ang nang tabuk sai khna rwliya. Hwnkhe bini video ni concept abo leak out wng thanai. Hwnkhe norok nai tongdi, chwng bai kwrwngwi tongdi. Tini to weather hamthaya haini bagwi borok tei koyek jona phaina tongmani tei sokphai glak kha borok. Khwna eba khwna soni rok sabo phai naiya chwng, jodi no norokni chajakma borok phai sokphaikha hwnkhe chwng norokno live borok rwchapmani no phunukgano. Belai hambai. Hwnkhe dada kisa khna rwdi please. Tamno khna rwnani, Sakla Jamatia tamno khna rwdi hin. Kisa sagra di. Gan to bo rwchabwi paikha. Nwng khoroksa chini Tripura ni kaham music director, I really appreciate. MK Revolution nono belai khe hambai. Nwng aswk nini kok bai ano kha bachari rwmani bagwi, nini o kok bai ang bwkhao phan mano. Tei teibo ani best karinani ang kha bachao, belai khe hambai. Hinkhe ani low battery bo wngwi tongkha, nakar bai sidi. Bwskango kwbangma rwchapmung koknani tongo, karijaknai tongo, norok khnaui tongmano. Hinkhe belai khe hambai norok ang bai kwrwngwi tongmani bagwi, tei ani subscriber wngmani bagwi belai khe hambai. Hinkhe sawi rwnani muchungo, Sakla Jamatia, nono belai khe hambai nwng ani fan wngmani bagwi. Sawi rwnani muchungo, studio wngmani bagwi o jagao kaham hamya ang kebono judge khaimaya. Kaham singer bo phaio, hamya singer bo phaio. Hinkhe baksa baksa kaham singer rokni gan bo ma dao, hamya singer rokni gan bo ma dao, kwtal rwchapnai, kwcham rwchapnai, rwchapna rwngsokya, rwchapna kwrwng, jotoni no oro gan ma dao. Hinkhe baksa baksa ni rwchapmung rok norok chajakya wngmano, baksa baksa content rokno norok du mo bwtwi gan, thu phaltu gan rok omo hai rok hinwi norok sawi mano. Haiphano tam khainai jotoni no ma dao, jotoni no samung ma khaio, jotono phaima haini bagwi norok ano nakar di. Sob somoi ang norokno satisfy khlai maya phano ang joto gan no norokni khunju khnathok khe kari maya phano norok abo nai tongdi tei ang bai kwrwngwi norok ano kisa norokni help, norokni support rwui tongdi. Belai khe hambai tei jotono no sal kaham tei corona virus bai kisa husiar khe tongbai di. Hai asoi siniya nukya borok bai haino ta kwtha di, yang yang ta thang di. Hinkhe Sakla Jamatia nini music belai khnathokjago, ang singer hamya phano dada. Singer hamya hinwi kebo kwrwi, singer jotono kaham. Tamkhe hulna se nango, da buya phano hul khe bugui thango. Hinkhe nwngbo tumungno siwi tongo je ang o jaga o chaya, a jaga o chaya hinwi siwi tongo, hinkhe nwngbo abono hul kha hinkhe nwngbo chawi phainai. Okay, hambai belai khe hinkhe jotono do. Bye bye.